¿Quieres implementar el multitema de Nebular y cambiar entre ellos sin necesidad de volver a compilar o que el usuario recargue la página? Además de editar los temas actuales y aún mejor, crea los tuyos. Para esto y más, empecemos. Continuando con el proyecto que llevamos construyendo en los videos anteriores, si quisiéramos que el usuario cambie de tema sin necesidad de volver a recompilar el proyecto o a recargar una página, podemos hacer lo siguiente. Vamos a nuestro proyecto y en el encabezado vamos a crear una variable que contenga todos los temas disponibles de Nebular como lista. Y ahora necesitamos un select para que el usuario elija el tema de esta lista. Para esto también necesitamos una nueva variable que nos va a almacenar el tema actual que tiene seleccionado el usuario. Voy a hacer un for control donde se va a almacenar y voy a utilizar un select de Nebular. Para esto utilizamos el nb select module. Además, como vamos a utilizar el formulario reactivo, necesitamos los módulos forms module y reactive forms module. El componente de Nebular es nb select y para asignarle el formulario le decimos que su for control es la variable que acabamos de crear, que es current theme. Ahora necesitamos que el usuario visualice las opciones disponibles para los temas. Para esto nos ayudamos del nb option y como ya tenemos la lista de los temas, vamos a recorrerlo con un ngFor diciéndole que t va a ser quien va a recorrer los temas de nuestra variable. Vamos a interpolar t para que nos muestre su valor y adicional, si el usuario elige uno de estos, va a asignarse t, que es el tema como tal. En nuestro proyecto, en el header, ya visualizamos la lista con los temas disponibles. Sin embargo, al elegirlos no cambia nada. ¿Por qué? Porque necesitamos decirle a Nebular que estamos cambiando de tema. Para esto, si revisamos un poco la documentación, vemos que podemos utilizar un servicio llamado theme service y decirle qué tema necesitamos que cambie. Hagamos la inyección. Aquí en el mismo componente voy a inyectar este nuevo servicio. Y cuando el tema cambie, para esto puedo hacer dos cosas: suscribirme a los cambios del form control, o también puedo utilizar el output que me proporciona, que me indica cuando algo ha cambiado dentro de este select, específicamente la selección. Y voy a ejecutar un método que aún no lo he creado, que va a recibir un parámetro que es la selección que haga el usuario, que en este caso va a ser el nombre del tema. Creo el método que va a recibir, que ya sé que recibe un tema, no va a devolver nada, y esta función va a utilizar el servicio this.themeService change theme y va a decirle que cambie al tema que el usuario elija. Vamos a revisarlo. Aquí, si yo cambio default, cambia perfectamente si regreso a dark. Sin embargo, si me voy a Cosmic o me voy a Corporate, no se cargan los estilos de estos temas. ¿Por qué? Por la configuración por defecto que nos entregó la instalación de Nebular. Para ajustar esto, regresemos a nuestro proyecto. Cuando creamos el proyecto, nos generó un archivo llamado theme.sccs y aquí nosotros importamos el tema que queremos por defecto. Y los temas como tal siempre utilizan el tema default, así que por eso el tema dark que estamos importando y el tema default están cargados previamente, más no los demás. Para corregir esto simplemente necesitamos decirle que importe todos los temas porque los vamos a utilizar. Si solo utilizáramos uno, lo dejamos tal como estaba. Con este cambio
guardamos y esperamos que vuelva a recompilar. Va a tardar unos segundos más ya que está compilando todos los estilos de los otros temas que no habíamos cargado previamente. Perfecto. Si regresamos a nuestro proyecto visual, vemos que ahora si cambiamos a los demás temas, Cosmic o Corporate, nos carga perfectamente. El default es similar, solo que el default tiene sombras y el Corporate es una copia de default sin sombras. Todos son una copia de default con unas alteraciones en sus colores. Si notaron, apenas el usuario carga la página, aparece el select sin ningún dato. Es decir, necesitaríamos que este select nos indique en qué tema estamos actualmente para no cometer el error de estar en el mismo tema y creer que vamos a cambiar a otro. Con esto, regresamos a nuestro proyecto y vamos a utilizar el mismo servicio que ya inyectamos, que es el theme service. Y el theme service nos proporciona la información del tema actual. Y este tema actual se lo vamos a insertar a nuestra variable que nos informa el valor que tiene el select. Para esto vamos a decirle que el current theme que va a mostrar el select .setValue, ya que es un for control, va a ser igual a el tema actual del usuario. Con esto, cada vez que el usuario recargue la página, se le mostrará el tema que tiene por defecto asignado y así se le orientará para saber a cuál otro tema puede cambiar. Si por alguna razón en algún otro componente o en algún otro servicio necesitamos saber cuándo el usuario cambie de tema, de nuevo en nuestro proyecto podemos utilizar el mismo servicio de theme service y hay una propiedad que es on theme change y nos podemos suscribir a sus cambios y este nos proporcionará la información de el tema al cual el usuario acaba de cambiar. Tema ha cambiado. Si aquí lo revisamos, miramos las opciones de desarrollador en la consola. Por defecto, apenas inicialice nos dice que el tema ha cambiado, ya que es cuando inicializa el tema por defecto. Y si el usuario lo cambia y estamos en otro componente, este servicio nos informará el nombre del tema y el tema anterior que tenía el usuario antes de hacer ese cambio. Si quisiéramos utilizar los colores que los temas nos proporcionan para componentes que hayamos creado nosotros, en la documentación, dentro de la información de cada tema, Default Theme, Dark Theme, en este caso nuestro proyecto está compilado por defecto en el tema Dark, entonces puedo ver la paleta de colores y el nombre de las variables que contiene. Así que vamos a hacer un ejemplo. Este componente personalizado que tenemos del formulario, este título, le voy a cambiar el color a una de estas variables. Voy a ponerle este color warning simplemente para ver el ejemplo. Si regresamos a nuestro componente, suponiendo que este formulario fuese nuestro componente ya diseñado por nosotros, voy a asignarle aquí simplemente una clase para especificar el ítem al que le voy a agregar el color. Solo debemos decirle la propiedad y indicarle cuál es el nombre de la variable que queremos agregarle. Así que este color tendría el color que contiene esta variable, pero para esto debemos utilizar un mixin que nos proporciona Nebular, que es el nvTheme, para que busque esta variable dentro del tema. Y para que esta función o este mixin funcione dentro de este componente, debemos importar el archivo themes SCS que nos creó el proyecto al instalar Nebular. Si guardamos y vamos a nuestro proyecto, vemos efectivamente que el título acaba de cambiar
al color que tiene asignado esa variable dentro de este tema. Aquí lo tenemos. Voy a cambiar esta variable de color warning a primary para mostrarles una situación que nos genera utilizar los colores de los temas de esta manera. Este color primary tiene un color diferente por cada uno de los temas, ya que es un color primario. ¿Qué sucede? Que al utilizar el Mixin NV Theme, de la manera en que lo utilizamos, si cambiamos de temas, este color debería cambiar, pero no lo hace. ¿Por qué? Porque se lo asigna de una manera estática, como si nosotros hubiésemos asignado el color directamente. Y este color debería cambiar con los temas, porque si nosotros creamos un componente personalizado, quisiéramos que el color cambie también según con el tema. Podemos solucionarlo de la siguiente manera. Nebular también nos proporciona lo siguiente, que es el NV install component. Encerramos la clase. Con esto si regresamos a nuestra aplicación, cada vez que cambiemos de tema, el color va a irse actualizando según la variable que tenga el tema como tal asignado para esa variable. Es decir, no sería estático. Pero hay una mejor opción para no tener que hacer este tipo de importaciones dentro de nuestros componentes. Podemos hacerlo más fácil. Dentro del theme SCS hay una propiedad que nos proporciona Nebular directamente, es que habilitemos con esta variable enable CSS custom properties en true. Nos va a proporcionar varias cosas, de las cuales que podemos dejar de importar el archivo principal. También ya no necesitaremos el NV install component, y adicional, para llamar la variable, que ya la vamos a ver, van a estar globalizados. Como las variables están globalizadas, podemos utilizar el var, que es propio ya del CSS, para llamar variables de color globalizadas, y lo único que tenemos que cambiar a la variable es agregarle dos guiones, porque es como se globalizan las variables de color. Y con esto vemos que nos ahorramos la importación, el NV install component, y si vemos su comportamiento, guardamos. Aquí en el proyecto, cada vez que cambiemos de tema, la variable también va a estar cambiando de tema sin necesidad de ese NV install component. Y también, si quieren ver algo curioso, dentro del color ya no está asignado el color directamente, está asignado una variable que se resuelve donde, si le das clic al nombre de la variable, él automáticamente te va a llevar al color que tiene asignado la variable. Y pueden observar que todas las variables de color están globalizadas. Nosotros como usuarios las podemos ver y podemos reemplazar esa variable por otra. Por ejemplo, este rojo que está aquí, voy a llevarme el nombre de la variable solo para probar, y en mi componente, donde le tengo asignado que es este color, se la voy a reemplazar por esa variable. Y como ven, automáticamente se resuelve el var, porque va y busca el color que está globalizado. Por eso no necesitamos el NV install component, ya que automáticamente la variable se resuelve con el color que está globalizado. Algo también que nos proporciona Nebular es la capacidad de reemplazar o sobreescribir estos colores. Este color que tiene asignado el primary, como ven, es azul. También lo podemos ver aquí en la documentación, en el tema dark que estamos utilizando, el color que tiene asignado. Pero yo quiero que todos los componentes que estén utilizando este primary se les actualice el color por otro, o quiero actualizarle la paleta de colores a este tema. Tal vez no todos, sino algunas variables. Podemos hacer lo siguiente: copiamos el nombre de la variable o las variables que queremos reemplazar. En nuestro proyecto
vamos al theme SCS y aquí inclusive cuando nosotros instalamos el proyecto nos dejó esto comentado por defecto. Porque aquí podemos hacer lo siguiente, yo quiero, como ya sé el nombre de la variable, quiero esta variable y quiero que ahora obtenga, para hacerlo llamativo y que lo podamos ver rápidamente, quiero que se le sobrescriba el color rojo, ya no tendré el color azul específico que tenía. Con esto, nuestro texto del componente debería actualizarse a este rojo que acabamos de asignar, efectivamente. Este título está llamando la misma variable, solo que la variable ahora tiene otro valor. Acabamos de sobreescribir el valor. Y no solo podemos sobreescribir variables, podemos crear también las propias que querramos. Quiero que también exista una variable que se llama ángulo web. Y este color va a ser black, por ejemplo. Si yo a mi componente, donde tengo el texto, le digo que ya no busque la variable primary 500, sino la variable custom que acabo de crear, que se llama black, que se llama ángulo web y tiene el color black. Si voy aquí a mi proyecto, efectivamente se le acaba de aplicar el color de esa variable que no existe dentro del tema, pero yo la acabo de crear, se la acabo de agregar al tema. Si yo le doy clic aquí a nuestra variable, nos llevará al valor que contiene esa variable, que efectivamente es aquí, ángulo web, y tiene el color designado como black. Si yo la actualizo, todos aquellos que tengan esa variable van a ser actualizados aquí. Una aclaración para las variables personalizadas que creemos es que esta variable solo existirá en el tema que lo hayamos creado. En nuestro caso, nosotros registramos el tema dark y reemplazamos este color y agregamos una nueva variable de color, que es ángulo web. Sin embargo, si la aplicación cambia de tema, el color no perdurará. ¿Por qué? Porque la variable ya no existe dentro de sus variables globalizadas. ¿Qué hará automáticamente Nebular para resolverlo? Le aplicará un texto por defecto, que en este caso pues es un negro que ya tenía, pero por ejemplo en Cosmic debería permanecer el negro, pero le aplica un blanco, ya que es el color por defecto que le aplica a los encabezados. Para solucionar o para ajustar esto, necesitamos registrar esta variable en todos los demás temas que tengamos. Lo podemos hacer tan fácil como copiar este registro y decirle aquí el nombre de cada uno de los temas. Tenemos el Cosmic, tenemos el Corporate, y tenemos el Default. En los demás temas también podemos reemplazar las variables de colores, sin embargo aquí solo vamos a agregar la nueva variable. En el tema Dark va a reemplazar esta variable, en los demás lo único que va a hacer es agregar la misma. Pero lo ideal o la gracia de hacer esto es que en cada tema la misma variable tenga un color diferente. Yo quiero que en Dark sea negro el color, yo quiero que en Cosmic su color sea amarillo, yo quiero que en Corporate sea verde y yo quiero que en Default sea rojo. Guardamos. Y si vamos a nuestra aplicación, pues en modo Dark, nuestro texto tiene la variable y el color negro. Si pasamos a Cosmic, debería tenerlo amarillo. Si pasamos a Corporate, lo debería tener verde. Y si pasamos a Default, debería ser rojo. Así tenemos la misma variable con diferentes colores en diferentes temas. Y esto nos abre las puertas a una funcionalidad muy importante de los temas de Nebular, es la creación de nuestro propio tema personalizado. Así que si vamos al mismo archivo donde registramos y actualizamos las variables de colores, podemos también copiar uno de estos registros y aquí este valor será el nombre que nosotros querramos asignarle
a nuestro tema. Lo voy a llamar Angulo Web Theme. Y el valor de la derecha es el tema del cual se va a basar nuestro tema y así poderle sobreescribir variables. O inclusive nosotros podríamos dejar exactamente el tema con las mismas variables. ¿Esto qué estaríamos haciendo aquí? Simplemente estaríamos haciendo un clon, una copia del default, solo que habría un tema nuevo llamado Angulo Theme. Pero nosotros podemos sobreescribir todas las variables y crear un nuevo tema. Así que voy a asignar una paleta de colores y lo veremos. Ya tengo asignada la paleta de colores. No asigné todas las variables que existen en el tema, ya que son muchísimas. Así que esas variables que no asigné automáticamente serán tomadas del tema del cual me estoy clonando, que sería default. Así como la variable personalizada que creé en cada uno de los temas, si no la agrego aquí, él tomará la variable que está dentro de default, que sería rojo. Pero en este caso quiero que tenga un color personalizado en el tema que estoy creando. Ahora con el nombre puedo hacer dos cosas para visualizar nuestro tema. O en la aplicación, en el módulo, apenas compile, quiero que por defecto aparezca nuestro tema. En este caso quiero que siga apareciendo por defecto Dark. Y mejor en nuestro componente donde tenemos la lista, en el Custom Header, donde tenemos la lista de temas, le agrego el nombre del tema para que el usuario ya lo pueda visualizar en la lista y pueda cambiar a él. Así que si vamos a la aplicación, nos aparece ahora disponible Angulo Web Theme y si cambio a este, me aplica el tema con sus colores respectivos. Tal vez no son los colores más llamativos, pero pueden evidenciar el funcionamiento de este registro de temas. Además, nosotros podemos crear más temas basándonos en los temas que nosotros creamos. Así que hay una gran posibilidad de opciones para personalizar y crear temas, además de personalizar o editar los que ya Nebular nos proporciona. Y para finalizar, una aclaración. Recuerden que los temas de Nebular no solo se basan en colores, sino también en el tipo de fuente para sus textos. El tipo de fuente, el tamaño y el estilo de la misma. Entonces aquí podemos ver más información en la documentación oficial de Nebular, además de algunos ejemplos donde podemos llamar las clases que nos proporciona Nebular para aplicarle a textos esa clase con esos estilos específicos, así como también podemos utilizar las variables para asignarle el font family, los colores, inclusive también los tamaños a nuestros textos a través de las variables de Nebular, o también nosotros crear otras variables con sus valores personalizados como ya lo vimos. Si tal vez se me pasó algo o quieren profundizar en el tema, recuerden que todo lo que vimos está en la documentación oficial de Nebular y tiene sus respectivos ejemplos e información. Así que gracias por todo, gracias por ver, espero les sea de utilidad y ahora sí, en el próximo capítulo vamos a ver la utilización de cada uno de los componentes que nos proporciona Nebular, sus inputs, outputs, propiedades y métodos. Así que espérenlo.